Makangurungirat ang sinapok kang lalaking ini na nadukayan sa maawot na porsyon kang Purok 8 kan Barangay Bunga sa syudad ning Legazpi. Alas 3 ning hapong kang Biyernes Mayo 5. Apwera kaya sa panggagadan digdi. Pinugutan pa inining payukan da ipanabi bistong kagibo. Sigun kay Barangay Kagawad Lari Asul. Saro sa mga residente ninda na nakaistar sa nasambit na purok ang nakadiskubre sa bangkay na napapatos paning tamong asinduguan. Kuha siya kan yang aning anong ibusan. Nailing niya dahil pigasan po na ito palan so nasabing kadan sa puong kanyog. Ngunya nabiglaw natakot siya eh. Nagparadalagan nagpadigdi sa kuya. Ngayon may gadan ngaya po duman sa may parte kang Burabod. Tulos-tulos po ako nagagad kay asistensya po kang pulis. Nagapod ako sa sipak. Sigurado man da si Asul, bako ninda residente ang naku ang bangkay. Makamurumundo sa nadang isipon na nagiging tapukan na ning bangkay ang sa indang lugar. Bako man da kaya ini ang primerong beses. Dahil mo po aloy na panahon. Gano may po tapok talaga nigi sa muya. Nagangalas nga po kami sa natadigdi pa sa barangay may tinapok. Saan kaiwasan ng kung sa'y na lupalop yun. Digdi pa napili sa barangay may na samantalang ang barangay may peaceful. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan PNP, ngani mabisto ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal